Dios nos permite el poder llegar aquí y realmente por su gracia cada uno de nosotros estamos, porque Jesucristo trabajó en nuestras vidas y diariamente lo hace así. Quiere también darnos el alimento diario para nuestro ser, para poder recibir esa palabra, la cual nos guía en todos los días. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista el himno número 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Realmente veremos cara a cara a nuestro Señor en el día de nuestra partida. Pero mientras estemos aquí, realmente podemos llevar el Evangelio. Jesucristo mismo, el cual está en nosotros, es quien quiere llevar el Evangelio hacia todo lugar, a toda nación y a toda criatura. Por eso es necesario también recibir la guía, la palabra, la cual alimenta nuestros corazones para poder ir y predicar el Evangelio. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, Maravilloso es. Qué gran Dios. Cruzas la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Dios realmente nos muestra sus maravillas día en día, desde el amanecer, desde que nos levantamos, ahí también avanzando, solamente confiando en su palabra. Cada vez al despertar podemos ver, ¿no?, en el espejo a un siervo de Dios, el cual está sirviendo constantemente a su palabra, en gratitud a que por él recibimos la salvación, por su sangre preciosa. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante redes sociales, mediante Facebook o YouTube, también con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden escuchar la palabra también transmitiendo, compartiendo con otros. Pero aún es mucho mejor el poder estar unidos, los hermanos reunidos en este lugar donde se congregan los santos. Pedimos, ¿no?, a los hermanos que van llegando puedan aproximarse a los asientos de adelante y de esa manera los que van llegando así ordenadamente cada uno puede acomodarse. También les recordamos el poder apagar sus celulares para que en el momento de la prédica no quite la atención, ¿no?, de los hermanos. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, Gozo la santa palabra leer. gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos su sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador esta mañana. Buenos días, hermanos. No es tan importante no escuchar la palabra que cada semana el pastor nos comparte el domingo, tan importante porque nos da nuevas fuerzas, nos da aliento para continuar en momentos difíciles a veces, pero estando con Dios no hay ningún tipo de problema, ¿no? Siempre todo lo encamina y vamos avanzando, ¿no? Con la guía de la iglesia. Y para comenzar, ¿no? Vamos a invitar al hermano Wilber Ríos para que ore. Oremos, hermanos. Señor Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Un día más, Señor, nos da la oportunidad para poder escuchar su palabra, Señor. Por su gracia, Señor, nosotros podemos estar aquí, Señor. Por su gracia, Señor, nosotros hemos podido recibir la salvación, Padre. Estamos tan agradecidos, Señor, porque usted, Señor, mandó a su Hijo unigénito para que pueda perdonar nuestros pecados, Señor. Estamos tan agradecidos, Señor, porque cada día usted nos da de su gracia para encaminar, Señor, mediante su evangelio, Señor. Nos da de su gracia para poder compartir a las personas su evangelio, Padre. Esta salvación que usted nos dio, Señor, es una gran bendición para cada uno de nosotros, Señor. Señor, en esta mañana, Señor, nos da la oportunidad, Señor, también para poder escuchar su palabra. Le pido, Señor, por mis hermanos, por mis hermanas, Señor, usted pueda encaminar, Señor, apresurar sus pasos, Señor, para que puedan llegar, Señor. Juntos queremos escuchar, Padre, su palabra. Juntos queremos alabarle. Juntos queremos escuchar testimonio, Padre. Por favor, Señor, ayude para apresurar sus pasos a cada hermano, Señor. Le damos las gracias, Señor, también por su siervo, Pastor Andrés, por su esposa, Señor, por sus hijos, Padre. Cuide, Señor, a él también, Señor. Usted dirija su vida. Usted guíe, Señor, cuando él está compartiendo su palabra, Padre. Señor, usted mismo, Señor, también traerá esta mañana, Señor, muchas personas, Señor, que aún todavía no han escuchado este verdadero evangelio, Señor. Por favor, trabaje en sus corazones, Señor. Usted mismo haga entender a cada persona, Señor, esta salvación tan bendita que usted nos dio, Padre. Estamos muy agradecidos, Señor, por este tiempo que usted nos da para poder escuchar su palabra. Gracias le agradecemos, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta parte también tan importante, ¿no? Con todo el corazón abierto y para que la palabra fluya en nuestros corazones. Vamos a invitar al hermano Emilio Huallpa para que dé su testimonio. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. Una vez más aquí adelante, quiero agradecer a Dios, ¿no? Quizás algunos ya me han visto, ¿no? El hermano cada rato él nomás sale, ¿no? Entonces, yo tengo por agradecer a Dios mucho, ¿no? Por eso también hoy en la mañana estoy aquí. Y este tiempo, Dios me ha dado mucha gracia, ¿no? A mí. Y he experimentado muchas cosas también, ¿no? En mi vida, de que un día, cuando estoy vestido con saco, con corbata, casi pantalón, así, no estaba en la iglesia, sino iba a otro lado, ¿no? Ustedes deben saber, ¿no? Cuando vas a un local, todo, ¿no? Hasta tus polvitos te bajas, pero en la noche, ¿cómo regresamos? Saco partido en la mitad, sin zapato, ¿no ve? Entonces, por eso podía agradecer a Dios, ¿no? Hoy en día estoy vestido para el Señor, ¿no? Y también estaba pensando cómo Dios me sacó, ¿no? De ese lugar, porque yo he recibido la salvación con el evangelista y que ya no está aquí. Era de ese Choquito, ¿cómo se llama? ¿Qué era, va? Un pastor evangelista que era. Jorge, eso, ¿no? Yo con él he recibido, con el enseñanza de Naamán, Segunda Reyes, Naamán, ¿no ve? Segunda Reyes 5. Yo, cuando predicó, yo con ese prédica yo he recibido la salvación, ¿no? Yo más antes iba a la iglesia, no es que no, ¿no? Iba a la iglesia, pero yo nunca había escuchado ese día, ¿no? Ese prédica cuando predicó el pastor Jorge. Y cómo es la historia, que era un general, dice, ¿no ve? Un general, un militar, pero tenía lepra, dice, ¿no ve? Yo igual también tenía, ¿no? Aunque era un hermano normal, pero yo nunca he tenido esa salvación, ¿no? Por dentro estaba podrido, tenía lepra, de la misma manera. Pero recibiendo la salvación ese día, cuando he salido de la iglesia esa noche, entonces yo me he subido a un minibús y yo quería predicar a esos pasajeros del minibús, ¿no ve? Yo miraba, toditos estos son pecadores, van a ir al infierno. Así me he entrado, ¿no?, al minibús. Toditos van a ir al infierno. Pucha, ahora, ¿cómo le aviso? Así me entra en mi corazón, ¿no? Quería predicar harto, así, ¿no? Así había sido recibir la salvación. Ha pasado un tiempo y se me ha pasado, ¿no? Me he cansado, no sé qué ha pasado, ¿no? De vuelta me he conocido, porque yo he subido, ¿no? Yo solo. Entonces me he conocido con otras amigas. ¿Dónde crees que me han llevado? ¿A la otra iglesia? No. A otro localcito también. Así nos me ha llevado, ¿no? Yo también, como cualquier hombre débil, ¿no ve? Detrás de, ¿no? Como cualquier hombre, ¿no? Así. Entonces yo, al último, he conocido a una señora, le voy a decir, ¿no? Ella me daba todo. Mira mis dientes. Ella me regalaba. De verdad. ¿No? Entonces, ropa también, ¿no? Cada fin de mes me regalaba chamarra, pantalón. Me trataba bien, ¿no? ¿Qué cosa quieres, hijito? Así me decía, ¿no? ¿Qué quieres, hijito? Entonces yo, de verdad, ¿cómo no? Ya, pues, ¿no? Ya me regala, pues, ¿no? Como tiene plata, y cuando íbamos a un local, su billete sacaba así, fajas, ¿sí? 200, 200 así, fajas sacaba. Entonces, gastar 400 no era nada para ella, pues, ¿no? Sí, ¿qué cosa quieres? Un día me ha llevado a la feria Tiwanaku, entonces me dice, pantalón, pues, no, pantalón ya tengo, pues, zapato quiero, he dicho, ¿no? Entonces, ya, vamos. Y hemos ido por la feria. Yo pensé que va a comprarme de la feria, ¿no? A un Manaco se entra. Aquí vení. ¿Cuál quieres? Me dice, ¿no? Así, ¿saben, hermanas? Hemos hecho casa de tres pisos. Y tenemos que sacar un auto Toyota Hilux, 0 kilómetro. Todo tengo. Así, ¿no? ¿Se dan de cuenta? Fuera de la iglesia, así he encontrado muchas cosas. Auto, casa, plata, ropa, todo tenía. Pero en cada acontecimiento que íbamos, nunca estaba feliz yo. Ella estaba feliz, pues, conmigo, ¿no ve? Está bien. Pero yo no estaba feliz, ese era el problema, ¿no? Con el pastor he tenido comunión este tiempo, ¿no? Gracias a Dios, ¿no? Este tiempo me conecta con la iglesia, de verdad, debe ser ya medio año ya. Y había sido diferente conectarse con la iglesia que venir los domingos. Después yo te venía los domingos, no es que no venía, pero venía después ya, cuando termina, ¿no ve? Como que dicen, ¿no ve? Anuncio, como que reunión de casados, ¿no ve? Uy, ya estaba. ¿Por dónde me escapo? Ya estoy chequeando, ¿no ve? Del hermano William, me quería escaparme porque él siempre me agarraba. Hermano Emilia, ven, así. Entonces, yo quería escaparme siempre de él, ¿no ve? Así. Inclusive una vez le he bloqueado, ¿no? Pero de como de otro lado igual me llama, ¿no? Entonces, no le quiere ver a ese hermano, mucho molesta, ¿no? Así. Ese era mi corazón, ¿no? Gracias al Señor, ¿de dónde me sacó? En este lugar estoy parado, en la iglesia, conectado con la iglesia. A veces muy distinto, hermanos, ¿no? Pueden experimentar ustedes en esta mañana. Eso quiero transmitirles, ¿no? Mi corazón. Este tiempo he viajado, hemos ido a Caranavi, después hemos ido a Chulumani. Después de llegar a Chulumani, el pastor me ha mandado a otra iglesia a predicar. Ayer estábamos en Chonchocoro. ¿Qué estoy haciendo? ¿No? Estaba en los locales con mi chica, así estaba un tiempo. Ahora, hoy en día, con la iglesia, yo me admiro, ¿no? Esta mañana me admiro. ¿Qué estoy haciendo, no? ¿Qué ha pasado? Y en la línea igual de los trufes, de donde estaba en una línea, ahí me pregunta, ¿no? Yo siempre sé recogerte borracho, ¿por qué estás sano? Me dice. Sí, de verdad, interesante, ¿no? Dice, sí, ¿cómo no? ¿Cómo has cambiado? Así me dice, ¿no? Entonces, hermanos, Dios así había sido transformar, nosotros quizás no experimentamos. Venir los domingos no es nada. Conectarse con la iglesia es otra cosa, hermanos, ¿no? Experimenten. Estar con el pastor, cerca del pastor, a veces otra cosa. Cuando hemos ido a Chulumani, el pastor ha dicho, ¿qué se llama? Un hotel. Un hotel tienen que, para mí, dice, ¿no? Entonces, ahí dice, con dos camas, así, estoy escuchando, ¿no? Y después hemos llegado con el evangelista Adán. Entonces, evangelista Adán también, yo pensé con él va a ir, ¿no ve? Los dos son evangelistas, ¿no ve? Entonces, no, yo, ¿dónde? Así. Pero el pastor decía, ¿no ve? Adán, pues vaya a la iglesia a dormir con el hermano Emilio, nosotros vamos a estar aquí. Yo estaba bien interesante, ¿no? Para el pastor, ¿no? Pucha, ¿cómo estaba mi corazón? Entonces, anterior, hace 2 semanas atrás, yo al pastor le he perseguido, quería tener comunión, porque tengo algunas situaciones. El pastor no tiene tiempo. Un miércoles he venido en fila, esperando, ya me he ido, me he ido, me he ido. Pero Dios por sí ha preparado tiempo. Toda la noche teníamos tiempo. El pastor se ha sentado, con todo tiempo me ha escuchado. Yo también, todo también me he quejado, hasta de mis hijos me he quejado. Así nomás es hasta la Corina, así también, iban así también, todo tenía tiempo para hablar, ¿no? Dios por sí había sabido preparar todas las cosas, hermanos, ¿no? Entonces, es solamente conectarse con la iglesia. ¿Qué quiere decir eso? Venir, no sé, a mover las sillas, limpiar, porque eso era el primero que he hecho yo, porque un pastor ha predicado de Costa Rica, Pastor David, decía: "Si no pueden predicar, si no, vaya a limpiar el baño", decía. Entonces, eso me entra en mi mente, por eso he venido. Nadie no me nombró para ayudar aquí, en ambiente, en nada. Solito me he nombrado yo. Así nomás, hermanos, ¿no? Para Dios, ¿no? Entonces, en esta mañana yo podría agradecer de eso, ¿no? Solamente con la guía del Señor, yo podía estar aquí en este momento, en esta mañana, compartir mi corazón a ustedes, hermanos, ¿no? Experimenten a Dios. Dios es muy grande. Toda la situación que tenía se ha ido arreglando poco a poco. De verdad, siempre había sido. El pastor me decía: "No ve, solo vos vení a la iglesia, nada más", porque un día tenía una situación, yo quería que me dé una palabra, ¿no ve? Hazlo, así hazlo, eso quería, pero no, solamente ven a la iglesia, nada más. Parece ridículo su palabra del pastor, ¿no? Pero es cierto. Entonces, hoy en día Dios está arreglando. Eso en esta mañana yo quería testificar, agradecer a Dios, a todos ustedes, hermanos. Muchas gracias, hermanos. No, hermanos, qué precioso cómo Dios nos muestra, ¿no? De dónde nos sacó. Yo era un moribundo también, pero Dios me llevó al mesón, a cada uno de ustedes también, hermanos, para que dé su testimonio. Buenos días, hermanos. Bueno, yo quisiera leer una palabra. Job 8:7. Y aunque tu principio haya sido pequeño, tu postrer estado será muy grande. Y yo recibí esta promesa cuando me nombraron maestra de danza de niños, ¿no? Estos dos eventos últimos que hemos tenido fue el día jueves, que tuvimos festival de primavera con los tres grupos de danza, y el día de ayer que hubo CLF de jóvenes. Y yo quería testificar un poco cómo pasó, ¿no? La verdad, al principio, el día miércoles, ya estaba como confirmado que el día jueves íbamos a ir a dos colegios. Y como eran lejos, porque uno era en Sopocachi y otro en El Alto, entonces los grupos nos dividimos. El grupo de niños tenía que ir al colegio de Sopocachi y los demás grupos iban a ir al del Alto. Entonces, todo estaba hablado, todo estaba dicho, así. Pero de repente, cuando ya yo había regresado a mi casa, tipo a las 11, del culto de oración que hubo en Generación de Fuego. Entonces, yo no había coordinado con quién iba a enviar el audio, así todo. Entonces, yo a la joven que había ido a la reunión, yo le dije: "¿Me puedes enviar un número para enviar el audio? Como qué van a bailar, así. Y enviar significado de la danza", así yo dije. Y de repente me escribe y me dice: "Sí, no hay problema", me envió un número y me dice: "¿Quién coordinó con ese colegio?". Y yo: "Tú, ¿quién más? Tú fuiste a la reunión", le dije, ¿no? Y me dijo: "Yo no confirmé el evento", así me dijo. Y en ese momento fue como que me entró un miedo, así como que, ¿qué? ¿Quién coordinó? Y enseguida hablé evangelista, así: "¿Quién coordinó el evento?". Así. Y hablando: "No, yo voy a hablar", me dijo esa joven. Entonces, yo dije: "Ya". Y empezó a hablar, pero ya era 11:30, por ahí era. Entonces, le habló a la directora y le dijo: "Mañana queremos hacer esta actividad en su colegio", así, y le hablaba y le decía: "No, no se va a poder, es muy tarde", así, porque ya era las 11:30, ya era el siguiente día nomás, y de paso era las 8 de la mañana. Entonces yo estaba nerviosa, estaba: "¿Y ahora qué vamos a hacer?". Así, "¿Pero quién no ha coordinado?". Así, y así tuvimos reunión, así todo, y todo se decidió a las 1 de la mañana, como que se cancela, así. Y yo de verdad estaba muy enojada, ¿no? Porque, ¿por qué no coordinan? ¿Por qué no hacen así? Y al siguiente día yo tenía que ir directo al del Alto porque igual yo presentaba, y igual mi hermano presentaba. Pero en parte, como estaba muy molesta, yo no quería ir. Yo dije: "Ya, como no coordina nada, yo no voy a ir tampoco". Y me estaba quedando en mi casa, y evangelista me llamaba y me decía: "¿Ya estás en el colegio?". "No". Cuando yo me suelo enojar, yo sé perder así totalmente todo el respeto que tengo, así. Evangelista totalmente no le quería hablar. Y Pero viendo a mi hermano, igual se faltó a clases para presentar. Y yo miraba a mi hermano y como que me decía: "Ya es tarde, ya hay que ir". Y yo no sabía cómo decirle: "No, no vamos a ir", así, porque tampoco quería enviarle. Pero entonces mirándole, ella dijo: "¿Vamos a ir?". Me dijo yo: "Ya vamos". Y fuimos, llegamos tarde y también justo me habían llamado porque los niños, como no se iban a presentar en Sopocachi, los tres niños que aquí son del, sí o sí tenían que presentarse allá, me dijo. Y yo: "Ay, no, y ahora la ropa, y ahora esto, y ahora ya". Y a una joven le decía, a otra joven: "¿Vas a ir a sacar la ropa?". Le dice: "Por favor, ¿me haces ese favor?". "Sí". Y sacando la ropa, entonces el otro evangelista en el grupo escribía: "¿Quién no sacó la ropa?". Porque no alcanzaron al minibús. Y yo dije: "Yo sí, disculpe, no saqué del depósito". Y después el evangelista me llama y me dice: "¿Por qué metiste la ropa al depósito? ¿Y por qué metiste el maquillaje?", me dijo. Y yo le dije: "¿Qué maquillaje?". Yo estaba enojada igual, entonces yo le estaba gritando como que yo no sabía nada, así. Y llegando al colegio, llegó la ropa más. Entonces, yo totalmente como estaba enojada así con todos, entonces a nadie yo quería saludar, como que así, así, así. Con el evangelista igual tampoco le quería, solo como tenía la ropa, le dije: "¿Dónde dejaron la ropa, evangelista?". Así. "¿Qué ropa?". Yo: "¿Cómo que qué ropa?". "La ropa de los jóvenes, porque un día antes han preparado ellos y estaba aquí. Eso tenían que llevar". Entonces: "La ropa de los jóvenes", le dije. "No hemos traído ni una ropa". "¿Qué?". No, se habían olvidado la ropa de los jóvenes, la ropa de niños otra persona estaba trayendo, entonces el maquillaje más se habían olvidado todo aquí. Entonces, en ese momento no sabía la verdad qué hacer, qué pensar, a quién, que totalmente estábamos cero, así. Y ahí fue cuando todo el mundo empezó a estar enojado, así. Las encargadas de vestuario, porque no habían llevado la ropa y aquí estaba la ropa y no habían llevado los del minibús, así. Totalmente todo, todo cero, dije, ¿no? Entonces, yo le decía: "Evangelista", porque yo fácilmente quería culpar: "Evangelista, ¿usted por qué no coordinó así? ¿Por qué no hizo eso así?". Y por eso no quería hablar con evangelista, pero una vez que estábamos yendo hacia el baño, ahí le tuve que hablar y le dije, y me dijo: "¿Y ahora cómo vamos a hacer así?". "Evangelista, yo no sé", le dije, "yo quiero golpear a alguien", le dije, "sea usted o a la joven que no coordinó, pero yo quiero golpear a alguien", le dije. Me dijo: "Sí, yo igual me equivoqué mucho", así. Y entre todos, aunque estábamos enojados, estábamos así todo, pero el festival se pudo hacer bien, ¿no? Yo veía como logramos presentar bien los tres grupos, aunque todos estábamos así, totalmente enojados, pero el evangelista nos decía: "No, no vean como, no intenten buscar un culpable, ¿sí? Todos nos equivocamos en cada una de nuestras áreas, ¿no? Como, todos han fallado, pero no busquemos un culpable, sino vemos por qué Dios permitió". También a través de este colegio, como fueron a presentar los niños que no deberían haber presentado, a través de eso se inscribieron los niños que estaban en ese colegio. Y por esa razón quería agradecer, ¿no? Muchas gracias, hermanos. Cómo Dios ayuda, ¿no?, a los jóvenes. Yo conocía a la hermana de pequeña, con mi hijita también participaban, veía, ¿no?, cómo con tanto corazón, nosotros hermanos también, cuando hemos recibido la salvación, ya venía ese sentimiento, ¿no?, de tener ese corazón de Dios, la sensibilidad nos devolvía, ¿no? Ahora vamos a observar, continuando con el programa, un video resumen del CLF de jóvenes. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy su hijo, porque soy su hijo. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy amado, porque soy amado. Yeah. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos Qué precioso, ¿no, hermanos? Como los jóvenes con este campamento de CLF. Ahora, continuando con el programa, estamos presentando con un fuerte aplauso, los recibimos al grupo Canto de Esperanza. Nos van a brindar dos temas: El Señor es mi pastor, Él es mi solución, el otro. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán. caminando sin desmayar, no se fatigará. Muy buenos días, hermanos, y esta alabanza también, que a muchos de nosotros también alivia el corazón y el alma, ¿no? Que lleva por título "El Señor es mi pastor". Es un salmo muy conocido, ¿no? Tal vez por la letra que vayan escuchando. "En verdes praderas me haces descansar", dice, ¿no? Una parte. Sí, esta alabanza también que va también, así como para nosotros también ha sido un cambio en nuestro corazón también, entonces esperemos que también Dios pueda cambiar el corazón de cada uno de ustedes. En verdes praderas me haces descansar, mi alma cansada vuelve a soñar. Tu voz serena me guía al manantial, donde el alma encuentra tu paz celestial. Tu voz serena me guía al manantial, donde el alma encuentra tu paz celestial. Aunque en el valle oscuro yo esté, no temeré, porque a mi lado vas. Mi aliento me da valor, en cada paso siento tu amor. Tu cayado me alienta, me da valor, en cada paso siento tu amor. El Señor es mi pastor, nada me faltará. Y su amor por siempre me seguirá. Tú unges mi frente, me das honor. En casa tuya viviré, Señor. No hay valle ni monte que pueda temer, porque tu amor me enseñó a creer. No hay valle ni monte que pueda temer, porque tu amor me enseñó a perder. Aunque alguien quiera apagar mi fe, no tiene ser. Tu misericordia me cubre hoy. Mi alma canta solo a ti, mi Dios. Tu misericordia me cubre hoy. Mi alma canta solo a ti, mi Dios. El Señor es mi goza de su bondad. Y su amor siempre me seguirá. Qué precioso, ¿no? Cómo el grupo Canto de Esperanza, con tanto corazón, cómo Dios les da esa voz, ese talento que van a transmitir a los jóvenes que van a participar también, ¿no? Para continuar con el programa también vamos a tener con el coro Nueva Alegría, ¿no? También vamos a tener dos himnos que ellos también con todo corazón lo van a interpretar, porque Dios les va a dar esa voz, ¿no? Los recibimos con un fuerte aplauso. Van a interpretar dos temas, El Cordero de Dios y Sin Cristo no tengo nada. Tan preciosa es la alabanza, cómo Dios nos brinda para abrir nuestros corazones y escuchar lo más importante, que es la palabra, ¿no? Indicarles a los hermanos también que pongan sus celulares en modo silencio, porque ya va a venir también la prédica, la parte importante. Perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Qué precioso el coro, ¿no? Un aplauso más, por favor, para el coro. Ahora la parte más importante también, ¿no? Que viene escuchar la palabra del Señor, cómo el Señor nos brinda por medio del siervo su corazón, esa palabra que nos da la esperanza, ¿no? Esa palabra que nos da nuevas fuerzas para poder avanzar ante la situación que podemos tener, problema, cualquier tipo de situación. Estando con Dios, nada es problema, todo es tranquilidad, felicidad y alegría. De esa forma, ¿no? Como pedirles a los hermanos también que pongan sus celulares a modo silencio para no distraer, ¿no? En el momento cuando estemos escuchando la palabra del Señor, que es muy importante también, ¿no? Como Dios nos muestra su corazón mediante el siervo. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a ver, ¿no? Ustedes tienen la Biblia, San Lucas, esta mañana, libro de San Lucas. San Lucas qillqata. Capítulo 19, verso 1, ukawjitat liyt'apxañäni. San Lucas, capítulo 19, verso 1, ukawjata. San Lucas, capítulo 19, verso 1. Ukapachaw Jesusax Jericó markaru mantäna, ukatsti uka marka chiqaw paskasaxa, ukansti mä qamir jaqiw utjäna, Zaqueo sata, ukasti impuesto cobrerinakan jiliripänwa. Aka Zaqueosti Jesusarux uñjañ munäna, uñkatañataki, ukampis janiw uñjkänti, jisk'a tansa jaqisti waljatap laykuwa, ukatwa nayraqataru jaläna, jupar uñjañataki, mä sicómoro sata quqaruwa makhatäna, kawki chiqtixa Jesusax pasañapäkän uka jak'aru. Kunapachatix Jesusax uka chiqa paskän ukhaxa, alaxar uñtasina, Zaqueoru uñjäna, ukatsti sarakiwa: Zaqueo, jank'aki saraqanim. Jichhüruwa utamaru qamañax wakisi. Zaqueosti jank'akirakiwa saraqanïna. Ukatsti taqi chuymampiwa Jesusarux katuqäna. Uk uñjasinxa, taqiniwa k'umipxäna. Jesusax mä jucharar jaqin utaparu qhiparir sari sasa. Ukapachawa Zaqueox sayt'asi, ukat Tatituru saraki: Uñtam, Tata, taqi kuntixa utjkitu ukatxa pobrenakaruw chikat churxä, maynirutixa ukxaruxa pusi ukhampiwa kutt'ayxä. Jesusasti sarakiwa: Jichhüruwa qhispiyasiñaxa aka utaru purini, aka jaqisti Abraham jaqinaka jutirinakarakiwa, jaqina yuqapasti kunjamtixa chhaqatäkäna uka thaqhiriwa qhispiyarakistu juti. Ukhakamaw liyt'atanxa. Zaqueo chachat jichhürux parlañäni. Versículo 2 ukawjan. Ukatsti mä qamir jaqiw utjäna, Zaqueo sata, saraksa. Ukanpi yaticht'istu khitïtayna Zaqueoxa. Jumanakax jefeptati irpiri sata, jumanakar ukax wali askiti. Jutam aptanim uka, aka aparakim sasaxay sixa. Jumanakar ukaxa munaptati ukham sayasiñxa. Yaqhipanakar ukax askirakiw jupatakixa. pastoraxa, a veces parlarakipi, jumanakax qhispiyasiñ katuqapstaxay. Jani nayjama pxamt jumanakaxa sarakiwa. Seminaristanakas uka pachparaki. Pastoranakaxa, janiwa samart'kiti pastoranakaxa. Jupanakaxa suyt'apxapuniwa. Ukatxa parlxayt'añ muntanxa, janiw tiemponïkit mä pastorax ist'añataki. Uka wali jayaru nayax viajt'irist, uka wal muniriyätxa. Ukhamanak lup'irïtxa, wali sumas viajiñaxa sasa. Mä domingo arsüna pastoraxa. Qawqhanis jumanakaxa qhispiyasin jikxataptax, jumanakaxa katuqxasaxa, jani amuyt'añ puedti saptawa. Iglesia utjäna mä doctor médico, laka ch'akanak uñjiri. Nayatakix wali askhamakiw qamänxa amuyataxatxa. Ukat pastorax sänwa, ukax pobrecitow sän jupax. Ukax anchhititaxa ancianoxiw jupax. Uka médicokan, uka doctorakan ukaxa propio clínicanïnwa. Ukatxa wali jan utjiriniw ukax sasa uñch'ukïna. Uka ancianos sapüruwa, kawkharus uñtän ukax. A ver, uka cliente lakaman satatam sasa uñanti. Ukatxa ukaw irnaqañapax alwat jayp'ukamawa jaqin lakap uñaskäna. Ukatxa pichuskäna, askicht'askäna, ukhama. Yaqha utjarakïnwa. Sapüru ukax operacionanak lurarakïna, kharjäna, wilanaka uñjäna, ukhama. Pastorax kun sisa. Ukat jumanakaxa, nayaxa Bibliak jist'ktxa sänwa. Ukatxa, jupanaka, jumanakampi parlxayt'apsma, arunaka. Ukat ukham qarjataxta ikt'awayxta. Ukat jilanakax juti, jupanakanxa evangelionax yaticht'arakta. Taqi chiqar uksar aksar apnaqasina Tatitun arunakapa. Amén, hermanos. Ukhamaxay pastorañaxa. Janit jumanaka munapktax ukham irnaqañxa. Doctorañ muntax, lakanak jist'arayañ munasipktax. Ukat yaqhipanakan q'apiwa. Sapa mayniwa kasta kasta lakanakanix. Uka manqhax. Viernes uruxa karanap sarawapta. Ukana utjäna mä seminario, jach'a seminario apasiskäna. Jayp'uruxa Asamblea de Dios uksaru visit'apta, CLF, uka utjarakïna. Yaqha iglesian ukatsti metodista uksaraki sarawapta, uka pachpanxa ukhamaraki sábado urkama. Janiw tiempo utjkänti. Ukham almuerzo kullakanakax wakicht'asipkänxa. Ukatxa casa de retiroru sarawapta. Ukan mä qart'atapxarakiyät, qariratapxarakiyät. Domingo uruxa. Domingo tukt'anwayxaptxa campamento de casado uksanxa. Ukat lunesax aguacero walpin purxatayna. Ukataw casa de retiro kutt'xapxayäta. Ukatxa lup'ipxarak, umaw apasxpach sapxayät nanakax. Ukat sarapta uñjiri. Ukat casadonakax pelota anatt'aptx wali, mä jisk'a cancha utjatayna. Ukat wali ch'allakamakïn ukax. Uka CLF-n canchapax. Pastor, gracias Dios, sasalla ukham. Nayax wal llakt'asiyät. Canchax wali sumaw jupanakax sapxäna. Aka campeonato utji akan diciembre phaxsina sänwa. Ukat wali sum askicht'apxirita. Ukat umax wali phuqhantataxchi. Ukatxa suma, ukxa askicht'apxataynaxa. Juk'amp alayra utjarakiw yaqhax, sasaw sän. Ukat wali ukax manqharst'atänwa. Nanakax qawqha suma qullqi ganaptax, materia nanakax walja apt'aniptax taqi kasta. Akax wali p'iyänwa. Ukatxa ukxa ak p'iyänwa. Ukatxa kunaymanimpi uk phuqhantapta askicht'apta. Ukan sarakiwa. Uka qullqir tukt'aysax walja qullqispawa. Ukhama uñatatt'aptxa. Janiw kunas kamachkataynati awasiruxa. 13 diciembre phaxsina apasirakin uka anatt'äwixa. Uma jach'a campeonato utjani. Casadonakaw uksar sarawapxarakini. Jani esposanakaxa, yaqhampi, jiwixax chachaxa yaqhampi casarasip uk jani munaktanti. Jiwasax wali sum jakasiñasaw iglesia taypina, evangeliompi. Jiwasax wali suma qullt'atas k'umaraki sarnaqañasaxa. Yaqhipax 15 manq'añapaw siwa. Cuando medicamentos utjchi, janiw wali cultonuk parltanxaya, jiwasan celulasax mayj kastawa. Animalanx yaqha kastawa. Mä chachanxa yaqha kastarakiwa. Ukhamarakiw panqaranak, quqanakanxa yaqha kastaraki. Ak jaqinakan celulapaxa punkuniw siwa. Punkuniwa. Ukaxa jist'arañawa. Ukatawa qullanakaxa mantaski celulanakaruxa. Kunapachat jist'antk ukaxa. Ukat umasaxa, janiw uñjkiti askinakxa. Mayniruxa inyectapxix ratukiwa qullt'as, yaqhipanakax inyecta ukat janiw jupax qullaskiti, may mayaw jaqixa. Jiwasaxa punku, celulan punkup jist'arañas. Ya, taqiniw yaqhipax jist'arati, yaqhipastani. Amuyt'atanxaya. Kunjamas amuyt'apta jumanakaxa. Maynixa wali jisthapitaw, ukat ukhamak uñch'ukisisinkix, ukax jist'antataw. Ukaxa janiw ist'añs munkitut maynix. Ni mä arus mantkanit jupan chuymaparuxa. Kunjams jupax jist'añapax. Nayranakax jach'a jist'arata, jupax uñch'ukisiñapax wali sum amuyt'añataki. Kunapachatix nayaxa parlaskta uk wal uñtaniñapax. Uksar aksaru maynix uñti, ikiski, ukax jist'antatawa jupaxa. Janiw ukarux kuna arus mantkaniti. Yaqhipanakax inas larusipchispa. Janit jumanaka ukanakxa yatiqapktaxa. Wali jilïr jaqinakax purt'aniwa, 60 añot jilïri ukanaka purt'anixa. Ukat kunjamapachas, kunjamans jakawixax, jilïrinakaxa, wawanakaxasa, kunakiraki, khitis naruxa yanapt'itani. Sasaw, nayax akat nayrarux kunjamak sarnaqapxax, usuntaw uka khitis qullt'itani, jall ukhamaw jilïr jaqinakaxa llakt'asipxi, ukat wali llakt'atäpxiwa. Ukat janiw utjkiti kusisiñaxa ajanunakapanxa, jupanakaxa llakt'atakiw sarnaqapxi. Jumanakax wal larusipxañamax, mä luqhi jaqjamaw lart'asipxañamaxa. Kunjamak ukax, jiwasax yatiqañati. Mä luqhjama jiwasax larusiñasax, ukax wal yanapt'istux jiwasarux sipï. Iglesiar jutasaxa, jiwasaxa yatiqtan, wali luqhi jaqinakjamat iglesianx laruptaxa. Ukat iglesian lup'tanwa, kunjamsa jakapxañapax kusisita, k'umaraki, ukatxa arunakxa qhanañcht'apxarakispapï. Kunjams jupaxa arunakxa qhanañchaspaxa, ukham llakitakïchi ukkhaxa. Jumanakasti jakapxasmati kusisita, Casadonakaxa, ukham jumanakax kusisipxañamaxa. Ukatxa, chacha jiwxixa, warminakaxa, wal kusisipxi. Inas yaqha chachats lup'ipxarakchi. Nayaxa munayätwa chachaxam sum jakaña. Nayaxa wali k'umarakiw jakasiñaxaxa. Janiw kuna canceras utjañapäkit nayanxa. Ukataw casado jaqinakaxa lup'iptanxa, wali suma k'umarakiñasa, kunas nayraqataxa, nayraqataxa, janit yatipkta, wali suma k'umar jakasiñatakxa, nayraqatax kunas. Janit yatipkta, armasxaptati. Nan predicaciona tukt'ayxa ukhax kunjamanis. Janiw jumanakax mistuyapxätat maynsa. Yatiqañasawa. Wali suma k'umar jakasiñataki. Manq'asiñasawa. Jilïrinakaxa, kunats jiwapxixa. Kunats jiwapxixa, janiw sum manq'apkiti ukata. Edadanixiwa, wali aynacht'xapx ratukiwa. Sum manq't'asisaxa, ukatxa, wali suma ch'amaniw sarnaqätaxa. Amén, hermanos. Sum manq't'asiñasaxa, wali suma manq'a. Ukham manq'asït ukhaxa, Caranavinxa, pä plat manq'aptxa sapüruxa. Nayaxa k'umarakït, juma ukhamt manq'asirakta. Sum manq't'asiñasaxa. Jumaxa wali suma k'umar jakasïtaxa. Pastoraxa, wali suma manq't'asi q'uma. 83 maranixiwa jilïr p'iqi pastoraxa. Sumakiw jakasiski, ukatxa ejercicio lurañaraki. Wawanakaxa, juk'amp nayats jil manq'apxi. Ukat wal jupanakax jalnaqapxixa. Ukatxa manq'ata utjitusxarakikipi. Nax mä chiqana qunuskt, jani manq'ata utjituti. Ni unxtañs munkti. Umita luqt'anita, ya sasaw luqt'apxit. Jiliri ukax jani sarnaqañ munxiti. Mä chiqan qunuskañ, winkt'askañ, ukak munxi jiliraqix. Jani manq'atsa utjkarakiti. Ukat ya jutapxiw sutätwa, jani k'umarakti sapxi. Yanapt'apxitay, jall uka. Ukat usuwa, ukat mä chiqankañak munix. Kunapachati ustam ukaxa wal sarnaqañamaxa. Amuyt'aptati? Jumanakaxa sarnaqapxät ukat k'umarapxät. Esposaxax situwa. Akanxa wali thayaw jan jaktanxa. Karanap sapxta sinti jut'urakiwa. Wali ch'amaraki ukan samsuñasa. Ukankasaxa. Ukat akar purt'anxapxta thayaxarakiw. Ukat thayawa, ukat junt'urakiwa, jall ukham kuns cuerpoxa kamachi. Cuerpoxa thaya ukaxa, ukax thayaruwa maynixa costumbrasi. Ukatxa muniwa, cuando mä juk'it t'aqhisisa, pero yanapt'asipi. Akanxa thayakipuniwa, thayax thayakipuniwa. Chukiyawu markanakiw ukham jakastanxa. Uka jumanakax yatitäxaptaxaya. Jumanakaxa, ukaruw jumanakax yatinuqtxaptax. Ukhama kunayman jan walt'añan, aka cuerposax a veces aguanta. Amén, hermanos. Casadonakat parlkasaxa maysaru saranukuwaytan. 13 diciembre phaxsinxa mä jach'a campeonato utjan. Casadonakxa ukarux sarawapxäta, amén. Ukan inscribiyasipxäta jumanakax. Diosaw churapxäta. Jan jumanakax llakisipxamti. Warminaka sarañ munapxaraktacha. Janiti kullakanakax saray munapkta. Jumanaka esposoma yaqham casaris ukti munapta. Ukati jumanakax suma k'umarak jakasipxañamax. Jumanaka munapxtati. Jumanakax anat'irix sarapxarakismawa. Jumanakax qillqayasipxätawa. Sábado utjani, sábado y domingo uka campeonato apasini. Ukat yaqhanaksa invitt'arakiñäniwa, ukat arunakrakpi jiwasax uñakipt'añäni uksanx. Diosaw yanapt'istani. Ukat uka mä k'itansa, uka retiro utanwa purt'apxañäni. Ukat coronavirus sarawayta, kullakanakaxa wakicht'apxatänawa. Kunsatas uka manq'axa. Escabeche wakicht'apxatayna. Ukan utjarakixa escabechexa, jumanakax mallt'aptati. Jumanakax kan manq'aptaxniw, original khayanxa wali chiqa ukapuniwa. Wali junt'upiniw. Wali junt'u. Escabeches junt'urakiwa. Manq'axa junt'uraki. Ukat manq'aptwa, sopita, ukat aychaniraki, pollo aychanïnwa. Jumanakax munxapachätaway. Manq'aptwa. Ukatpi jumanakaxa nayamp sarapxañamapuniwa. Ukanx wali suma manq'asixa. Wali sumawa, caldito manq'asiñaxa. Hermano Jesús ukax walpin jump'ïna. Jumax cristiano, awkimax pastorta, janiw, kunats Jesús satata. Uk uruwa, Navidad uruwa, nayax nast ukat uka sut uskupxitutuxa. Uka sutixa wali ajayuna, sarnaqaña sutiwa, ukham na lup'iyäta. Ukham uk uruwa, Navidad urun jupax nasitana, ukata ukham sutinïtayna. Walpin jupax jump'süna. Isipas q'alat ch'aranäxänwa. Amuyatat t'aqiskaspas ukhama amuyasin. Ukat junt'urakin jupax, nanakax jump'ix ina warasiskäna. Ukat parlapta. Wali sumitawa. Wallpaxa criollo, ukax uywat wallpawa sasa. Uka jupaxa wali suma aski. Ukat segunda manq'apxarakta. Uka manq'xtwa segundo, ukat mayampi munask mashirakiyäta. P'inqasiyät maya mayasiñxa. Wali suma musq'apunïnwa. Primer urus, qhipa uru. Ukat arumaru tukt'ayxapta. Ukat jilanak uñjayätxa. Ukat jugonak churana, kuna, almuerzo utjarakïna, meriendanakas utjarakïna. Nayax janiw munkti qullqi gastañ. Jani khitirsa, nayax wali hasta kat ampar katthapitätu. Janiw nayax munkti uka tukjañ uka qullqinaka. Wali imastxa. Ischin jan ischin. Nayatakix almuerzo. Caranavinkir jilanakax, jupanakax wali sum wakt'ayapxatayna. Coca-Cola utjäna, humita utjäna, meriendanak utjäna, seminario jayp'ux ukapachparaki. Ukat nayax lup'ta. Ukat panin jaljatänwa, tantacht'asiñatakix. Uka diácono Alejandro ukaxa, mä kullaka utjarakïn. esposapa ukaxa. Jilïrixi wali sumjpax kant'ixa. Ukat jumax tiemponïtat jutamay ukar kant'amxa sasaw sapta. Grapsna ukaruxa. Naxa kunjamti kantkiw uka nax grapt'añ muntxa, esposaparu, juparu ukhamaraki. Kunanakti kantt'apxi ukanaka. Nayraqatxa grapsnax suma uka yupaychäwinakapxa. Jerusalén radiot mistaysnax. Wali kusisitän jupax. Jinchukamaw larusïna. Brasil markankatana wawanakapaxa. Jupanakax radiot ist'apxänmi, awkixamp taykaxampi q'uchuski sasa. Ukat wali sum ist'apt'at video lursnaxa. Matrimoniopacha panini kantt'asipki. YouTube ukar uskt'añäni. Nayax wali kusisitayät. Jupanakas uka pachparaki. Ukat chuymap jist'aränxa. Jani kantañ mukt esposaxaxay kantañän sischituxa sänwa. Ukata parlakipapta. Grabañäni sasaw säna. Jumax wali uñt'atañ muntati. Jumaxa wal jayanakaru mistasmaxa. IYF uksatxa Facebook uksaruw misti. Ukatxa walt'atapiniw arktirisaxa. YouTube uksansa uka pachparaki. Ukat jumax wali uñt'atañ munt nanakax yanapt'apxäma jumanakaruxa. Jumatix mistañan evangelio tuqiw jiwasax sartañänixa. Yaqha grupo utjarakiw Esperanza. Uka sumarakiw, uka jupanakax q'ucht'apxaraki. Yaqhipax grabapxiwa. Wal jupanakax q'ucht'apxi wali sumanaka. Uka nanakax invitañ munaptwa, grabaciona lurañataki. Uk Jerusalén radio tuqiwa, taqiwa ist'apxpaxa. Jumanakar kunjamas ukaxa amuyt'ayaptamxa. Wali sumaxaya. Jan jumanakaxa, ukhamak qunt'asis ukhamakxa. Uk lurañatakixa, kunas askix munasixa. Chuymanakasaw jist'arañasaxa. Wali suma k'umar jakasiñatakixa. Jumanakax Karana markan jilanak uñjapxasma. Jupanakaxa evangelio apapxi. Kunats jupanakaxa ukham alapacha sayätwa. Kunatakis ukaxa, qullqi jukanakarux gastapacha sayätwa. Ukat nanakarux ukxa wali sum amuyt'ayapxit. Nanakarux faltasipkituwa sänwa. Yaqhipanakaxa, pastornakaxa evangelio ist'asaxa, jiwasan familia sasa, jaqinakasa ist'apxiwa. Ukat qhispiyasiñ katupxapxi. Ukatakiw jupanakaxa wakicht'apxi ukham jilanakaxa, wakicht'asast alwa, jayp'uraki wakicht'apxi, arumas uka pachparak, uksar aksaru jupanakaxa unxtasipxi. Jupanakaxa grabacionsa lurapxarakiwa. Ukatxa trabajo wakt'ayasaxa jupanak tukt'ayapxiwa, ukat jayp'uruxa sirvipxarakiw Tatituru. Tatituxa wal jupanakarux yanapt'aski, walja pastoranakaw purt'anipxaraki. Ukat machaq jaqinakas uka pachparaki. Wasay ukaxa, qhip qhipa jayp'uxa, walt'atän jaqixa. Nanakax Tatituruki maytanxa, art'astanxa. Ukat Diosaxa ratuki ist'äna. Ukat aguacero wal utjarakïnxa. Q'ixu q'ixunakampiw jutantän aguaceroxa. Ukataxa aksar kut'anxapta, thayäxarakïn, ukhamaw kut'anxaptxa. Janiw ukham mayiñaxäkänti, sarakt ukatxa. Thayampiw purt'anxapta aksaruxa. Uñjtwanaxa Caranavi markxa wali jiwitakinwa, suma markataynawa. Ukan jakasirista, sasaw nayax lup'iyät. Ukat manq'aña, ikiña, ukakispay. Ukat jilanaka ukanakxa sirvipxäna. Uñjayätwa, kunjamti Tatitux wakt'aykän irnaqkän ukxa, Caranavi markanxa. Zaqueota liyt'tan jiwasaxa. Versículo 2. Ukasti mä qamir jaqiw utjäna, Zaqueo sata, ukasti impuesto cobrerinakan jiliripänwa. Mä jilirin jupaxa, impuesto cobrerinakan jiliripänwa Zaqueo chachaxa. Janiw kunas faltkänti juparuxa. Ukat kimsïrinxa, aka Zaqueosti Jesusarux uñjañ munäna, uñt'añataki, ukampis janiw uñjkänti. Jisk'atansa jaqïtapata jaqisa waljätapa laykuraki. Kunatsa jupaxa Jesusar uñkatañatakix jupaxa wal ch'amacht'aspachäna. Janiw Tatit Jesusax taqinirux uñt'añ puedkänti, si uñjän jaqiki. Nar familiaxa invitacionaru naruxa, iglesiaru invitt'iri. Ukat nayaxa, janiw munirït, estudiañak munirïtxa. Kun profesionalanirista ukhama. Ukat wali suma empresanirista ukhama. Ukat wali qullqinirista, ukakin nayan amuyuxanxa. Na Tatitut paylituxa, janiw nax ask yäqirikayät. Jisa, ukhamaw. Jisa, jisa, jall ukhamak sayätxa. Ukatxa, nayat aburrjaspa, ukat sarxaspa, jall ukham piensayät. Janiw nayax munkayätti Tatituta yatiña. Seminarionkaskayät ukhaxa, utat ut sarapxirïta, jumax iyawstat Tatitur jisa, cultura ist'ir juta. Kunapachas tiemponiyät ukhax jutasmasti. Janiw yaqhipanakax yäqkiti. Uka Zaqueosti jefëkasina, mä jilir jaqïkasinxa, taqi kunanina, kunats jupax uñjañ munpachänxa. Kunats ukhama uka Zaqueo sarnaqpachäna. Jumax lup'tati, kunats jupax uñt'añ munpachänxa. Jakäwipan kunay utjchi, amuyatatxa, taqi kunanïnwa. Aka Zaqueosti Jesusaruxa uñjañ munäna, uñt'añataki, ukampis janiw uñkatkänti, jisk'atansa jaqïtapata, jaqisa waljätap laykuraki. Jumanakax hijo pródigot parltan ukaxa, awkipampikan ukaxa, taqi kun phuqt'atänwa. Janiw jupax kuns munkänti. Awkipax taqi phuqhat uskt'äna. May wawaxa estudiax khitisax, awkiw pagui ukanakarux. Janiw kunas faltkänti. Awkipans ukhamarak qamirichinxay. Mä uruwa, jupax qullq mayïna. Kunatsa jupax qullq maypachänxa. Kunapachas jupanakax mayipxaxa qullqxa u taqi yänaksa. Yänak kuna ratus mayixa, mä wawaxa. Awkixa jiwmachakiniw, ukat mayisxa sapxiw. Jiwañ jak'ankxiwa, sapxiw ukham wawanakax lup'ip. Uka hijo pródigo awkipas wali suma k'umar jaqiskänwa, jakaskiwa, ukat jupax mayiwa. Nar churitam yänakaxa, wakt'kitu uka. Ukham uñkatasax kamsis. Faltasktamwa sän. Faltasktamwa sän. Kunas faltix sänwa. Kunasa. Uka qullq churamaxa faltaskiw. Ukax chhaqtayaniwa. iglesias uñjaraktu, walja jilanaka utji, ukat taqi ukanak, akanak churaptxa, mayninakax katxäsiwa, wali suma. Yaqhipanakasti katuqiwa, cargsa, qullqsa, título, janiw ukanakax katxäsipkiti, chhaqtayapxakiwa. Wawanakamax mayipktam qullqi ukax churtat, jani churktaxa. Churtaxaya. Mä 100 bolivianos, mä 50 bolivianos ukham churta. Ukax yatiqañapataki, 1 boliviano, 10 boliviano. Wawanakas ukax katuqapxi, imt'asipxi, yatiqapxiwa, uk apnaqañataki. Nax kimsa wawanit, nax 10,000 churta. Uka sullkarux 10raki. Jupanakax jalasipxi, kuntï munkiw uka. Uka sullkita uka. Ukaxa Dios pagarasitu narux. Wali kusisita. Ukham mä phaxspastixa. Uka yaq mayni ukhamarak mayamp mayamp lakta. Jupanakax wali kusisitawa. Ukat qullq katuwa, imasiwa. Kuns lurix, imasiwa. Jupaxa sullka ukax imasirakikiwa. Sullka ukax kuns lurix, ukurpachaw q'alaki manq'anti. Kunayman dulce chiclenaka, tukjanix taqpach qullqi. Nar waxt'arakituwa. Ukatxa panini ukax imasipxiwa, sullka ukasti tukjakiw ratuki. Janiw utjxati. Ukatxa kunsa alixa. Ukatxa qullqi imasi, ukat kunsa alix audífono. Ukaxa wal jilalanipi. Chocolatenak, chiclenak, ukanak manq'thapix. Ratuki tukji. Ukat jilïr uñtasaxa. Ukat qullqxa jupanakaxa. Ukat imasipxipi. Ukatxa wawanakax juntuk qamapxixa, yatiqt'asipxipi. Ukat sullka ukax yatiqt'axarakiwa. Ukat imxar, jani ukat colegiot mistaniwa, manq'thapxa alasiwa, chocolate taqi kuna utjix alasiñax, ukhata althapisxix. Yatiqañapawa. Jiwasan wawanakasax jan yatiqapki. Jan jumanakax walja qullq churapxamti. Uraqixa, utaxa, jan jumanakax churapxamti. Nayraqatx yatiqapxañapawa. Kunapachati katt'aytan kuns lurix. Wawaxaxa, wal munix manq'thapiñxa. Chocolate, dulce, chicle, ukanak althapisa manq'antix. Jan qullqinikixi ukatxa. Jan qullqi utji ukaxa, kuns lurix. Janiw utjchitix ukat. Ayunxi ukatxa. Kunjams mä jaqix parlxayt'aspa. Jilïr jaqi. Jilïr jaqixa sullkaru wal parlxt'ayañapax. Taykasa awkisa, ukax yatichañapaw. Wawaxax yatiqiwa, luraspawa, ukat churapxi. Mä ut churi. Ukax mä utatxa payaptayi ukhama. Kimsaptayi. Jan mä wawax yatkixa, ukaxa. Ukatxa mä ut churistax. Nayax uk q'al tukxtxsa. Awkinak wawanakar munasaxa. Yatichañapawa. Ukatxa wawanakax mayitaynawa. Jumanakax llakisiptati tukt'ayaskawa. Reloj uñasktwa. Uka hijo pródigo kunatakis maypachänxa. Jan amuyt'asir waynaxa. Taqi kuna askïnxa, capital munänxa. Ukatxa, churitaspa nayaxa sum trabajes luriristxa sänwa. Ukhama arunak parlkasaxa, jupaxa, jupapachawa confiyt'asïna. Jupapachawa katt'ayasïnxa, pues luriristwa sänwa. Nax trabajiwa, lurawa, ganawa, nay jaqinakarus parlxayt'arakiwa, negocio luraxa sas. Kunakis faltanxa. Capitalan utjkänti. Awkixar mayirista, churitaspa, ukatxa, nayax luriristwa aski. Ukham chuymapan utjäna. Jumanaka uka chuymanipxaraktati. Jumanaka amuyt'asipxamchi. Janisa awkimar maykam, ukham chuymama utjiti. Pastor, jumaxa mä cargo churchit nayax wal irpirista sasa. Janiw narux uñt'kituti. Cargoni ukat mayni jani sum yatkit apnaqa, jani sum lurkiti, uka cargo churitanxa nax luriristwa. Yaqhipanaka inas ukham lup'ipxaraksta. Nayas faltitu. Nax mä faltitu, ukatxa luriristwa, maynix lup'chi, ukham chuymama utjchi ukaxa. Uka hijo pródigoxa nayaxa qullq churxitaspa ukhampi trabajirisat, kunas pasataynax. Nayraqat qullq katuqiw, uka kunjams, ukatxa, awkixa churita, nax muntwa, nayax trabajiwa, wal gansuni ukatxa kutt'ayxamaw, uñist'ayama, amtkitatas, janira maduruktati jumax faltasktamwa, kunas ukaxa, sasaw sän. Jumaruxa jayankasktawa. Nax luriristwa. Sapüruwa parlxayäna awkiparuxa. Ukham awkix uñjasaxa. Ukat uk yatkasawa, sapa kutixa maychïn ukat churixa. Ukat kunsisa. Jani jumax awkixaktat jumaxa, jumaxa padrastroxatawa. Ukham jani, o awkixar maysa, padrastro khipakïta jumax churitam sasaw säna. Kunjamsa ukham parlxaytasmaxa, nayax awkimat, akaya, akax qullqixa saram irnaqiri sasaw khitan ukxäna. Ukhama katuqasa qawqh sarawayix. Kawkharus sarxataynaxa. Wali jaya markaruw sarwaxatayna. Kuns luri ukatxa. Wali qullq ganax. Wal nax trabaji qullqiniyaw. Jani kuna tiemponi. Jani trabajkasaxa. Mawk'ita ukanaka uñjt'a ukanak warminakampi, jan wali warminakampi, qullqinakap q'al tukxawayxatayna. Amuyt'apxamcha. 1 millón qullq churaspax. 1 millón dólar qullqi churax. Warminakan fiestanakan umasa manq'asa jaqinakan. Ukham q'al tukjawayx, jupax lup'iñapan. Imt'a aka chikat sañapa. Ni ukxa, jupax amuyt'känti. Kastjanqan. Taqikuna tukjataynaxa. Qawqs chhaqtayataynaxa. 1 millón de dólares juk'ati. Juk'at amuyatamatxa, ukatax ukxa kunjams tukjpachänxa. Ukhamaw ukham jakañaxa. Utjänwa jan wali sarnaqir warminaka ukanakampi. Ukatxa jupax qullqip laykuwa arknaqapxän taqi. Wali sum parlxayt'apxäna. Jupanakaxa yatxapchixay kunjamsa lunthatasiñapa ukxa. Uka taqi kunpin chhaqayatayna. Ukham chhaqayasatxa, ukham trabajo thaqtixa, janiw utjkänti jupatakixa. Uka jupasti, trabajo jikxatatänwa khuchinaka awatiñataki. Jupaxa manq'aski khuchinakax, janiw uka jan amuyt'asir waynax manq'anïkänti. Ukata amtasitayna. Kunsa amtasitaynaxa? Awkipat amtasitayna. Biblian ukham siti. Manq'ataw utjitu. Kuns munix, manq'añ munta, manq'añ, manq'ataw utjitu sänwa. Khitis manq'askixa, khitis manq'askän sumxa. Esclavonaka awkipam jakapkixa, ukanaka wali suma manq'asipkäna. Kunjams manq'apxixa. Campur jutasax kunjams manq'apxäna jupanakaxa, wali suma manq'anak manq'apxäna, escabechenak ukham. Mayampi, mayampi mayisipxäna. Esclavonakax wali suma manq'anipxäna. Yuqapasti kuns amtas. Ankunt jupanakax esclavonak wali suma manq'asipchix, nayasti. Jump'is jump'isa escabeche phayas manq'askix. Ukham amthapisitayna, uka jan amuyt'asir waynax. Jornaleronakaxa, awkixana, jakapki, ukanakax wali sum manq'asipki. Nayax uk munarakta. Janiw nayaxa wawapätsiskät, solamente manq't'asiñak munta sänwa. Ukatxa kutt'aniwa. Awkixan utapar kutt'xä sänwa. Zaqueosti jefewa, qamiriwa. Kunatsa Tatit Jesusar wal uñjañ munpachän. Janiw jupanxa chuymapanxa wali ukaxa utt'aykänti. Kun, ukhama jupaxa qullqinisax kuns jupax jakäwipansti, janiw juparux wakt'aykänti. Ukham ist'asasti, Tatit Jesusax churaspawa, kun churaspax. Kusisiña, samaraña, ukham churaspax. Juparu jak'acht'asisasti, walt'at jaqinakawa jak'achasipxäna. Walja jaqiw jupamp chikt'ataska. Uka Zaqueoxa jisk'akïnt jach'atän säncha, a ver, uñjapxañäncha. Uka Zaqueosti Jesusar uñjaña munäna, uñt'añataki, ukampis janiwa uñjkänti, jisk'atansa jaqïtapa, jaqisa waljatap laykuraki. Jisk'akirakïn jupax. Wali jach'atansa jupax uñatatasispaw. Jisk'awkax janiw uñjañ pued. Aun cuando thunktasas, thunktasas janiw uñjkaspati. Ukataw lup'ïnxa. 4 ukatwa nayraqataru jaläna, juparu uñjañataki, mä sicómoro sata quqaruwa makhatäna. Kawki chiqtixa Jesusax pasañapäkän uka jak'aru. Uñjañ munäna khithinsa Jesusaxa. Walt'at jaqinaka ukhankapxäna, jani puedkänti uñjañxa. Kuns kutx lup'ita, walt'at jaqiwa, jisk'akït nayax, kunatsa akham jisk'akïpachäta sänwa. ukham santi? Kuns jisk'asax luranxa. Kawkhankati ukhar sarä sasaw pä amtäna. Ukham jalasaxa, kuns uñjänxa, mä jach'a quqa, sicómoro quqa utjäna. Ukar makhatasasti, ukatxa Tatiturux uñjänwa. Alayaru uñtaskäna. Uka wali suma jaqirakitayna sasaw säna. Ukat Tatit Jesusax uñtanirakïnwa. Llakiskañasa sasaw Tatit Jesusax uñjäna. Ukat kunats narux uñjañ munpachïtu sänwa. Quqa patanxa ukhankaschin uk uñtxänwa. Uka Zaqueoxa jan wali amuyt'asir jaqiwa, janiw jupan kusisiñaw utjkiti. Yaqha akan churañ munänxa Tatit Jesús uk uñjasaxa. Ukat saraqanim sänwa. Nayaxa utamaruw purix, ukaruw qamäx sasaw säna. Jumanakax Tatitur uñjañ munaptati? Jumanakax iglesiar jutañ munaptati? Janicha. Jumanakax liyt'añ munaptati? Janixaya. Ofrendan churañ munapta, jani munaptati? Sarañ munta iglesiaru. Ukanxa supayaxa irnaqarakiw. Ukat kuns lurixa. Janiw antutt'añ munktamti. Liyiw Biblia sasaw amti. Nax Biblia liyt'añ munta, Génesis qalltas, chuymaxax ch'usakiwa. Ukanakax utjixaya. Zaqueoxa mä jilïr jaqïnwa. Janiw kunas jupan faltkänti. Pero nayaxa, nax muntwa Tatitur Jesusar uñt'asa. Tatitux katuqän uka chuyma, ukat jupaxa jaläna, jupana jisk'akïnwa. Janiw uñjañ puedkänti. Uka Zaqueosti, kuns katuqixa, Tatitu Diosan chuymapa katuqän. Yanapt'itaniwa, jalän, inas uñjirista, sasaw jalän. Ukat thunktänwa uñjañatak, jisk'aqikïchinxay. Jupax ukham thuqtas, thuqtasa uñjañ munänxa. Janiw uñjañ puedkänti. Kayuxas ustatxitu. Ukham jisk'itakïpachat kunat sasas. Khitirus ukham parlänxa. Familianakaparu ukham kunat jisk'akït sas parlxayän. Aka alwatanak jumar akar purt'aniñatakixa, juman chuymamat utjänwa. Awisaxa ch'amaw tuktanxa jutañataki. Tatitun chuymap katuqtan ukatxa, Diosaxa jist'araniwa, yanapt'ätamwa. Janiw iglesiar jutañ ukhamaki. Bibliaxa liyiñamarakiwa, orañamarakiwa, ofrendañamaraki, diezmo churañamaraki. Jumax sacrificasiñamawa taqikunatak. Tatitu uka chuym churtamxa. Kunapachatix Diosaxa ukham churistuxa, mayat juk'at juk'at jist'aran punkunakxa. Versículo 8 liyt'apxañan. Ukapachaw Zaqueoxa sayt'asi, ukata Tatitur saraki: Uñtam Tata, taqi kuntixa utjkitu ukatxa, pobrenakaruw chikata churxä, maynirusti Maynirutix lunthatsta, ukaruxa pusi ukhawja kutt'ayxäxa sänwa. Janti jumanaka ukxa, kuns parlaskixa. Mä luqjamawa, umatjamawa. Kunjams ukham, kunjamats uka yänak jikxatänxa. Ch'axwasisa, k'arisisa. Ch'axwasa, k'arisisa. Inas nuwasisa ukhamaw uka qullq jikxatän. Ukapachaw Zaqueox sayt'asi, ukat Tatitur saraki: Uñtam, Tata, taqi kuntixa utjkitu ukatxa, pobrenakaru chikata churxä. Maynirutix lunthatsta ukarusti, pusi ukhampa kutt'ayxä, sänwa. Luqjamaxay amuyataxa. Janixay wali askjamäkitixa. Maynirutix lunthatsta ukaruxa, pusi ukhampi kutt'ayxä, sänwa. Tatitur jikxatasaxa, janir katuqkasaxa, Tatitun chuymapa, kuns jupax kunjamänsa, mä suma utanïnwa, mä awtuni, manq'ani, wali suma manq't'asis, isthapt'ata. Chuymapan kunjamänsa, llakt'atänwa, ch'usaki, jani kuns utjkänti, wali juchañchäwiki utjäna. Arumanak jan ikthapiñ puedxänti, calmantenak umasaki ikxäna. Kunayman jupax juchañchasïna. Kuns lurta. Mä pastilla, pä pastilla ukham umäna. Ukham umapxäna. Ukat jichhax katuqxänwa, utaparu, kamsis ukatxa. Chikatpacha nayax kutt'ayxä jaqinakar, pobrenakar. Sitix khitiruxa lunthatsta ukatxa, apaqsta ukaruxa, pusi ukxa kutt'ayxä. Utaparux kunakis qhiparanix. Kunas qhiparani utapanx, nada, ni kuns utjxaniti. Jupasti wali kusisitänwa, contentonwa. Aun churkasawa, nayaxa ukham uñjasax mayjt'asirïta. Tukt'ayxañäniwa. Versículo 9. Taqin liyt'apxañäni. Jesusasti sarakïnwa: Jichhüruwa qhispiyasiñaxa aka utaru purini. Aka jaqisti Abrahaman wawapatap utjirirakiwa. Jichhax uka qhispiyasiñax puritäna utaparuxa. Qalltäwix kunasa, mä jisk'ita katuqañawa, chuymasaru. Kunapachatix arunak istax kuns muntax, nayax arunak qhanañcharakï sista. Diosaw uka churi. Diosax katuqiw Zaqueo kipkaki. Mä jisk'itak katuqt'atanxa, uka chuymaru puri. Jumanakax jutapxam. Jumanakax jan utanakar qhiparapxamti, jutapxam, ist'apxam arunakxa. Mä jisk'itak ist'atax kawkit jupax trukakipitanix sistawa. Trukakipätamwa, Tatitun ch'amapampixay ukxa ist'chïtaxa. Inas jumaxa visit'arakchis maynirusa. Jakäwimanxa, mä jisk'a arituki, uk katuqasa jupanakaxa. Nax jisk'akit sapxiwa, janiw puedti sapxi yaqhipax. Pero Diosas sixa, mä jisk'itak ist'ataxa, Zaqueo kipkaki, jumax iyawsam. Ukat juk'ampi, juk'ampi jupax jalänxa uñjañataki. Jupaxa manq'ata utjatjamänwa Tatit Jesusar uñkatañatakixa. Tatit Jesús jupampix parlakipänwa, ukaru puritayna. Uka Zaqueo utapar purisa kun lurataynaxa, qhispiyasiña katuqatayna. Ukataw bendicionax purïnxa. Utapanxa utjänwa jan walt'añanakax. Jupax kusisiñ munän utjawipanxa. Jani jupax jikxatkänti. Ukat mä juk'a arituki yati, janiw wali walt'atäkänti. Uk ist'asinxa, jupaxa Diosat ist'asaxa, ukat iglesiar purt'asaxa, Diosaxa jist'ariwa taqi kunsa. Kunas utamar purininixa, qhispiyasiñaw purinini. Juchanakamatxa p'amp'acht'atayätawa. Kunayman jan walt'ayanakasa askicht'atarakini. Uka tukt'ayxañäni, ñaw uraxiwa. Nayaxa iglesiankayätwa. Qullq nax wal munayätxa ganaña. Familiaxax pobrënwa. Nax wal amthapist ukanakxa. Jakawixanxa, nayax qullq ganañ munayäta. Ukatxa iglesiat jitiqtawayiritu. Wali trabajiyäta. Ukatxa nayraqat uñtayät ukaxa, jakawinxa, suma k'umaraña, qullqiniña, ejercicio luraña, ukatxa mä deporte utjänxa, uka diseño gráfico, yaqhanaka, trabajañ munayäta. Mundunxa uñt'ayasiñataki, qullqiniñatakixa, jumaxa taqimpiw uñt'asiñama. Janiw a veces suma uñt'añ puedtanti. Ukatxa umañampikiwa, jaqinakampix uñt'asxtaxa. Machjasiñampikiwa, janiw parlakïtaxa aka uraqinxa. Ukham umaña, machjasiña, ukatxa naxa umañak wal munxayätxa. Vicioso tukxayät nayaxa. Ukat aynacht'awayxta, ukat usu uñstanxitu. Mä uruxa taqi kun chhaqatayasaxa, utanak qamxayätxa. Jiwañ munax, jiwxakix, jani nayatak utjxit suyt'äwix sayätwa. Jilïr jilaxan esposapaxa, jichhaxa anciano de la iglesiaxiw jichhaxa. Uka cuñadax, ukat narux jutatayna parlxayt'iri. Ukat situwa. Utanakiraksi khisktaxa, yanapt'amay familiaruxa, sasaw situxa. Kunakna yanapt'irista. Iglesia Kamnan ukaxa wal jach'a qulluwa. Ukat umaniw uka pataxa. Familia umañatakixa, um awaytanim sasaw situ. Chiqas, ¿no? Ukat mercadoxa, ukat botellanak apantaway, plastic botellanak. Ukat iglesiaru sarayäta, iglesian oficinapan suyt'ayäta. Khitistas jumax sasaw situ. Uka ancianon sullkapata sas. Sullkapatati. Uka mercado mä bolsa umanaka wayt'ata. Janiw juparux awisañ sum munkayät. Ukhamak um phuqantasaxa, utaru puriyät, apayäta. Mä diáconowa, sapüru juttax akarux, uma awayusan familiaxaru apasa. Uka ancianox situ naruxa, cantata navideña lurasipkta. Faltiwa, kunas octava ukaxa. Qullqiti manq'acha. Janti yanapt'apxitasma. Utan janixay kuns lurkstixa. Manq' churämaw situ. Entonces, ya, manq'xay chuychitanix sara, entonces, yanapt'iri, say. Ukat iglesiaru sarawaytxa, jichhakama 20 maraxiwa, ukar yanapataxax anchhitkamax. Taqi chiqaru viajt'apta. Pastor uksupar sarixa, ukankapxapuntu. Visitas, visitas. Seminaristanakas uñt'anirakta, uñjanirakta. 19 maran, 20, 21 maran, ukhakin. Jupanakax iglesiat wali irnaq cantapxiwa, seminaristanakax thuqupxi, presentacionak lurapxi. Jupanakas ch'axwapchisa, ukatxa wali kusisitakipxi jupanakax. Janiw kunas llakt'asipkit seminaristanak. Ukaxa 30 maranixayät. Nax uñch'ukiyät, luqhinakxa mayja jaqinakaraksa, sasa uñch'ukirit. Janiw nax ukham, janiw nan utjkantxa. Umas machantaschakich thuqsnax, jall ukham piensayät. Pero waynanakax jan machantasiw jupanakaxa, jan cervezampikiwa, jupanakax thuqt'apxäna, t'iskt'apxäna. Natakix mä milagrjaman uk uñjasaxa. Waynanakasti, janiw llakisipkiti kunats, ni qullqits, ni manq'ats. Ukat naru parlxaytu jilirjam. Kunjamatsa ukham jumax servicio umapxay tukjastaxsa wist'itux. Na p'inqast, jan nayat yatiqasistat, jumat yatiqä más bien, sayätnax. Ukankasaxa, ukat munxarakiyät nayax. Nayax ukanxa yatiqarakirista, jupanakjam kusisatrak sarnaqirista sa uñch'ukirita. Ukat jumaxa, a ver, yant'am, sasaw sapxitu. Yant'am, inas jumaxa ukhamarakichisma. 30 maranix janiw wayna, wali jupax jilïrinakax na ukhamaxayätu. Kimsa ancianonak utjänxa, naya 30 maraninakax. Ukat pä jaqikiw ukatxa, naya aprobta ukanxa. Ukat Paraguay sarta. Ukat kutt'asaxa, ukat seminarioru sarta. Seminarionkasaxa, ukataw yatiqta ukana wakicht'asta, ukataw aka Bolivia markar purinta misionerjama. Cuñadaxaxa, manq'ast, umast, ikiskt ukhamakiraksa, um iglesiat waytanim sasaw narukita. Wali p'inqasiñjamänwa. Wali ch'aman waynäkasa nax umanak waynaqax. Khitit sumax. Ukham wiskt'asiyät nayaxa. Aynacht'ataw amuyasiyätxa. Ukham ar ist'asaxa. Ya. Ukat siskipxitux p'iqikham alt'ayätxa. Umxa phuqt'aniyätwa. Utar wayt'aniyätxa iglesiata. Ukat sist'arakit. Jumarux yanapt'ir khitis sap ukax. Kunapachas ukax. Jumax yanapt'itata manq'a churam, ukataw ist'ta Diosaxa. Testimonioxa ukax, ¿no? Jumanakaruxa Diosaxa chuyma luqtanisiptam, chuymapa. Jumaxa chuymam jist'arañamarakiw ist'añataki. Katuqam. Zaqueo kipkak jumax katuqam Diosan chuymapa, chuymamaru. Diosaxa bendecipxätamwa. Jichhaxa orapxañäni, ukatxa anuncio utjarakini. Nayraqatx orañäniwa. Dios Awkixa, aka semananx nanakaxa contrato lurasipkta uraqitxa. Terminal de bus jak'ankiw, Tatit, Caranavi tuqinsa ukhamarakiwa. Jupanakax trabajonipxiwa, ocupt'atäpxarakchi. ukham Tatitur sirvisa, evangelio, walt'at pastoranaka purt'anawayäna. Jilanakas ukhamaraki. Evangelio arunaki ist'apxäna. Wali kusisitayät nayaxa. Ukhan uñjt'arakiyätwa karanawinkirinakaxa. Kunjams jupanakaxa sirvipxi taqi chuyma. Wali Tatitun chuymaparu. Tatitun chuymap katuqasa jupanakax wakicht'äna, sirvipxäna. Ukhamaraki uñjta. Tatituxa bendecirakïnwa. Iglesiaparus Caranavi markan uka pachparaki. Sapa mayniwa, familianakapana, utjäwinakapana. Aka Chukiyawu markansa uka pachparaki. Nanakaxa evangelioru sirviñ munapta. Uka uraq alaña ukasa sirviñarakiwa. Ofrendaptwa, diezmaptwa. Ukaxa ña jichhaxa firmañjamapta, yanapt'apxitaya. Taqi mayni jilanakawa, Dios Tata, sakïkipaki jupanakax thaqtapxäta, juman chuymap thaqtasa, jumakiya yanapt'asipxita. Juk'at juk'at sarasipkta. Kunjamsa jupax punkunak ist'arani. Aka alwatanxa, Dios pagarapsmaw Jesucriston sutipxaru. Amén.